Silok lutad kané tatné réngamém kumpasugela airupé médírpénam lutadko lubipé méla silok lutad lotala noluk kéralo ngo Horen Kottakbí. Dhemaji Nolamukh lok Turying Yingum Lango kopé, orthat 35 years kopé iné Onish Pegu bí Arunachal lo ager gerkapé gígela polo lokke ko bojéapé gíbat kabong okko lutadém sin pangkumapé yokdung émna silok lutadém kinmodung. Silok lutadém kinmo kampé Onish Pegu bí Arunachal Tuting lo ager gerta sukapé gígela Tengutri émna mota dopé sin gíka. Édé Tengutri dokké gílen doku adílokké sé lutad adí sopé Onish Pegu bí yokla okko lutad atíém sin pangkumala lolo mix díla médír sagém gíla kabdung Onish Pegu ké yamnéla ao anyidé. Sé kabeknam moimang Onish Pegu mé sékai akoné kabek yémílo Adi Mising Porin Kébang kélungé sin Onish Pegu mé magong angong bitéka émna kabdanna kumpadung Onish Pegu ké yamné opé érangé. Sékai akoné Onish Pegu mé kabek yémílo 9395404739 manggom sin 6901568896 sé sargom number anyi so phone la lupa bilangka émna sin kumdanna lupadung. Kumpasudung, réngama. Ngo Jiadol Nolamukh sokké. District Dhemaji. Oke. Post office Jiadol Chariali. Odokké ngok milbo dé Onish Pegu, odokké dolu so Ganesh émna gongta gabona dolu lo. Odokké ngok milbo dé yokkang. Guwahati bokké yokkang, ngolu Guwahati dudung ana. Odokké Guwahati bokké yokla bí Kumpasudung, ngo Mising songgotoné. Ngo aore Guwahati bo dungai. Guwahati bokké tani ako gíboda to Tuting to gíboto ager ka gabo émpé yokka. Yokka nolu appíng onggoton party ngolu, kodém je Adi onggotoné, Mising onggotoné, oke, ASU onggoton ké appíng milile oke laren biku lage kodém. Osom sorkare aru Arunachal sorkare, mane laren malen biku lagi rakke. Yam, aorokké ngokké, ere gona aorok, yomné aorokké supak bíkké ao dungkang, ukumsé, anyiko, édém kapé sé, yamé sé, tani sé accident na okela gari, ringa derira dung. Okké bí kapé bí, age gera doboyen bí. Ajidang gíla doragai kore. Ngolu kokkai onggoton party, Adi onggoton party, jene tene, édém jene tene malen bila, ngo dudubo, palek dubo. Édém malen bila, orok onggotoné malen bila ngo yamé sé agokké sém. Uddar bipé lagida.